Well, Honourable apwoyo matek tye alok ki Mark Tunu Brian me Acholi ITV Ajoli aniang ni gin mo otimme tyen marac pa tongo en aye otong ngut ci alego ni kono iwek lwak onge. Apwoyo. Ya apwoyo matek omera Brian an nyinga Komakec atye won kom adek me Patongo Town. I nino murumo lawor nino dwe 13 dwe me 11 mwaka 2024 en aye wabedo ki situation ma pe obedo maber tutwal. Macalo wan lutela otimme ki dyewor i kine ka cawa maromo abicel ma cito i abiro ma dano eni-ni ngat ma kilwongo ni Apollo Jimmy obedo ngat ma tiyo tic cing. painting, designing, timo jami mogo ci kit ma ka calo in iri ka tic ci dong ineno itamo ni omyero icit wek iywe. Dano eni obedo dano ma a ki i Kole district ci en bene onongo tye ka tic i Patongo kany. Gin ma otimme aye kit ma otitowa kwede because wan intervene en macalo lutela we became concerned. me niang angagi ki ngo mutimme. Aye en waco ni i kare ma en etye alok yo, ci lutino abic jo pa bulo ci ocako rumme, kicako penye cente ni cente tye i komi itye ciling adi minowa kany cim kono minowa kany then gumako cinge gucako donge Ci i cawa ma ecako donge, kikwanyo jami mogo, jami ticce ma onongo en etye ka wot kwede. Ci awobi acel oringi ma tye ki panga, ci obino ci otongo ngute i teng wiye, otongo ngute, otongo ngute, co remo dong ocako bino. En dong ineno gin enoni dong seriousness tye iye. Gicako wite ki koko. But ki gum marac-ci, music i nearby place. Tye ka bange matek oweko dano pe tye awinyone, dano pe tye aniang. Co dong ocako ngwec matek ki koko me bino, remo bene dong tye abino matek. En onongo otimme i area me cuk madit i Oliga ma en onongo dong tye awot me cito ka neno kit ma eromo nongo ki kabuto kwede. Ci ongweco matek apwoyo ni Rubanga okonye en, oringo oo i police kede ka dong bed kit to kwinyo ci gubo tum. Oweko dong police pe romo dong cono statement i cawa eno ni pe romo timo gin mo keken kicako keto i UP me cwalo i health center. Ki i health center ocito ocuno kony apwoyo daktari. Eh, ki kinyu kudiko wan weng wacito macalo team ma kigonowa kidwogo igonowa cim ci watamo ni omyero wao wao kikonyo en kit ma mitte kwede. Ci gum ka cito kabedo ber kit ma daktari owaco ni ka onongo okato dakika pyeraryo kwone pe romo bedo tye. Ci daktar otiyo gin ma gin romo tino until en onongo kero me cako ngeno kome. Ci wapenyo en otitowa kit ma an awecciwu kwede-ni, mino lok ma en otitowa. Ki dong watemo penyo en ka ce tye ki ngec i kom ngo mutimme. Ci apwoyo ni en tye ki ngec. Otitiwa lutino ma gin otiyo i kome ki ngat acel en engeyo en. Legana dong tye, lutino eni-ni polle lutino ma a ki woko. And kit ma wangeyo ni i taun ka ce ibedo iye taun kelo jo mapol. Ci latin eni obedo latin ma a ki woko wacako investigation ma mewa. Wanongo ni obedo ngat acel ma onongo dong obedo i buc, obedo ngat acel ma obedo i kin tim ma obedo ka yelo dano bulu i kin jo ma gin goyo wi dano ki iron bar. Ci wan wa taking concern, police obino ocoyo statement ki ot yat dog ngat eni ni. Then police ocito i amak ma wamito ni lutino ni kimak gio ma bene angeyo ni kudi mukene kimako gi. An i kine amako omyero investigation omedde gutitiwa anga gi ma gin itye tic kedgi mukene a ki kwene. Wamito ni mo pe odong. Ento legana tye pien otimme mapol. Macalo won kom ma tye won kom me Skirti, omyero nen ber bedo pa dano. Peko ma wan watye ka nongone macalo lutela ma pe angeyo ka tye atima ka mukene aye ka kimako ngatu moni kicwalo iye jami aryo. Me acel complainant ma ngatu myero okonywa calo ngata kinongo awano cito winyo ki ngat ca. Eni tyene me aryo, me acel i kare ma otimme i area me bar dege. Wan omako dano eni-ni, wacwale iye, an apiko moona, wacito gamo ki puranga. Ento i surprise pa mewa, en labal-li, ngat ma kibalo i kome ma kimito turo ngute-ni, obino ni en okeyone. En dong pe mito ni lok i kom medde ki dwoko paco. An waniang ni ciling mo gin owinye kwede i kingi. En ngat acel-li dok ocito oneko dano ci orwenyo wa atin. Oweko an awaco ni ka onongo wan omako cwalo, onongo ki i yo nge to mukene pe obimedde. Ma tin-ni bene ma lani-ca kimako obedo ma nonok i buc kigonyo pi tyen lokke bene pe wangeyo. An tin en dok otongo dano ki panga. Nyutti ngat a tyen suspect mutongo dano ni kong nongo obedo i buc dong tye ki criminal record. Obedo i buc an Obedo obedo ka i tongo kin dano gulu. Yes, obedo i kin jo mubedo ka gono wi dano ki ayon bar ma kingeyo oko an onongo pe atye ki ngec but ma dong ngat-ti onongo otimo identifying ci dano waco jal eni ni dano ma obedo ka neko dano gulu mada. So i cik pa gamente ngat ma neko dano bucce nongo ber obed buc me dwe angwen, me mwaka acel, me mwaka aryo. Investigation wa ma tye abedo tye lutino eni tye lutino ma ka kimako tin luwote ma bino ni luwote ma bino ki ciling ngo ma timme ki i background en bene dok gin ma wan tye investigating ka ce wanongo ni latic pa gamente mo nyo lapolic mo nyo latela mo en aye orwako wiye ma weko lutino eni gin kati oter ter ne adugo ka baro wi dano ni acakki mak ki kinyo. Oweko wan owaco ni pe kingol i yo me timo jami-ni. Kombeddi-ni lutino tye alwonge ni gin ototong, gin etongo wic. Oweko lanino ca ma wan wamako ngat acel, wabedo ki ur, mino CDO aye omako, wacwalo iye. Wanongo ni lanywal owaco ni ngatti pe otimo bal pien onongo tye abwolo latin matidi me nursery. Ni latin-ni tye ka mito wilo cim ki bote. An apenyo en awaco, Latin me nursery wilo cim timo ki ngo? Me acel. Me aryo, nongo ciling ki kwene? Ki dong me adek, cik pa gamente waco ni transaction of business time bot ngat atye ki mwaka adi? Aparaboro me cito kwede malo. Mine aye in iwero biacara kwede. Latin me nursery in romo wero biacara kwede? Pe were. Enoni making sense? Onongo myero lanywal pa latin obin ci waci ngate pe otimo gin mo, ento i agikkine wan oniang ni oculo ciling bot lanywal. And lutino ma tye ka timo gin-ni lutino ma tye ka a pole ki woko. Pien ngat acel national ID ne nyuto Western Uganda, ngat acel national ID ne nyuto Manafa, ma tin-ni national ID ne tye ka nyuto Ger Ger Sub County. Ento wan pud tye ka poko dano, wan omyero ni ka in ibino i town, kita cik wa ni iwoto ka mo. Nyuti national ID ma dong tye nyuto Western Uganda ni, could it possibly mean ni jo cana en dong tye tic ki en mo ni ma tye teng pa teng pa tongo kany nyo teng lobo acwele ni me twenyo lupaco? Gin ma wan oniang, jo aryo ma wan wamako gi ni, me acel-li tye ka cato cim matino tino ma ka in iwacci irib wel cim-mi nongo pio wa alip miya acel ento oa ki i Western Uganda i wel transport me alip miya acel ki pyerangwen dong dit wa loyo cim maber. Tye abino ni bino ka cato cim ento nongo tye awot i agenda mapat. So jo ma wan onongo gi nongo jo ma in inongo nene tye acato gin mo ka pe tye cito war nongo warre bene mogo tye gin apar keken orubo i lut onyo tye acato cim cimmi bene ka in iribo wele piyo alip miya angwen cam i hotel nino nino buto i loc culo transport me a kany cito adilang cito gulu cito nwoya en ki cim manonok. Cim ma titino-ni. Ci oweko wan ocako investigating. Gin ma wamito aye ni investigating tekke jo ma owoto kwa ya ki Kenya, kwa ya ki kwene, ento itye cato jami manok ma bene stokke ca ma in io kede, kede peke. Pien peya aneno bongo ma nongo ocito amedo supply. Ci oweko i lok me tongo wic, i lok me kwalo dano-ni, macalo wan lutela pe wadok iye cen. So gin ma otimme tin-ni, a 100% pe wacwako. An alego macalo wun lunywal, tek wun wubin wungolle ni wucito ka koko lutin-ni. Nene pud anwoyo lokke-ni. Wamakowu, watweyowu. Tek gamente ongolle ni kigonyo lutin-ni, gupitittewa, pien cik meno ma waco ni kigonyo onyo kimi bel-lo. Gin ma tye ka nekowa eno, miti me ciling ma tye ka tine mukene, opic mukene. Onyo miti me ciling ma nongo ngat moni bino kwede ki woko ci waci ka atiyo ki ciling abi winning. So lutino-ni kudi gin pe lworo cik pien ngeyo ni ka kimako an lawote obibino ki ciling gonya otime madwong. So macalo wan lutela pe wabicwako ne macalo won kom me patong pe abiye. So jo eni ma watye ka makogi ni omyero kimakgi omyero kitwegi and ka tweyogi tye kitwe mutu madongo pien watiyo ki reference me gin okato bene. Criminal records. Ya, report mukene wabikelo ma lukke ki kite nongo wan watye ka wot kwede. Apwoyo matek. Apwoyo matek won kom, pwoyo Lubanga kom mede ki gwoki matek i tic ma itye ka timo. Apwoyo tutwal. Ber. Ber.